Kei te tautoko ngā ratonga hauora Māori me ngā kaitōrangapū Māori i ngā momo ara e kōrerotia ana e te aka matua o te ture hei whakatika i ngā raruraru waipiro e hākari nei i te iwi Māori. Nō te rangi nei i whakatakotoria ai te pūrongo a te aka matua o te ture ki roto i te Whare Pāremata, heoi ko te pātai nui, ka ahatia e te kāwanatanga ngā tohutohu o roto i taua pūrongo? Anei tā Roihana Nuri. Nā ēnei momo āhuatanga weriweri, e hiahia ana te Kōmihana Ture ki te whakarerekē i ngā ara hoko me te kai waipiro. We do think Māori suffer disproportionately compared with other New Zealanders, there's a very dangerous trend emerging. Neke atu i te 150 ngā tūtohunga, ko ētehi, kia whakapiki ake te utu, Kia hoki anō te pakeke inu waipiro ki te 20. Kia kati ngā kuaha o ngā pāparakauta i te whā karaka i te ata, kia mutu hoki te hoko waipiro a ngā toa i te 10 karaka i te pō. Māori did not drink as much as Pākehā historically. The latest figures suggest that they are drinking just as much and that is not good news and we are very worried about the binge drinking aspects which lead to problems. Kei te kaha taunaki ngā pou tōrangapū Māori. Pai te whakatakoto tērā kaupapa kei mua i a mātou nei, mā, mā mātou hei taupatupatu mō ngā tūāhuatanga e pā ana ki te hoko waipiro, ā, me ngā āhuatanga e pā ana ki ā tātou nei tamariki, ki ahau nei, pai te piki ake. I think anything that curbs, you know, the rampant drunkenness in with young Māori at the moment is something I support wholeheartedly. Kei te tautoko hoki ngā ratonga hauora Māori. I think one of the biggest things for us in our communities is having um, less under 20 year olds drunk and driving. E ai ki te Pirimia a John Key, kei te whakatinanatia ētehi o ngā tūtohunga, engari kaua ko te katoa. Ka tukuna te pūrongo ki tētehi o ngā komiti whiriwhiri o te Whare Pāremata, mā rātou hei wherawhera. Roihana Nuri, Te Karere.